Siumut namminiilivinnissaq pillugu oqaaseqartaqaaq, partiili pilersaarummik amigaateqarpoq. Nunatsinni atorfilittani ukiorpassuarni qullersaasimasoq Kaj Kleist taama naliliivoq. Nunatsinniit meeqqat nunat tamalaat isikkamik arsaallutik unammiuarneranni Dana Cupimi peqataanerat pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarsinnaassaasi. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumumi ataatsimeersuarnissaq qanillivoq. Ukulu siulittaasunngorniunnissaat sapaatiuppat pissaaq. Siumut namminiilivinnissaq pillugu oqaaseqartaqaaq, partiili pilersaarummik amigaateqarpoq. Nunatsinni atorfilittani ukiorpassuarni qullersaasimasoq Kaj Kleist taama naliliivoq. Inuiaqatigiinnut Namminersornerullutik Oqartussani siornatigut qullersatut atorfilittaasimasoq Kaj Kleist naapertorlugu partii Siumut ajornartorsiuteqarpoq. Taamatuttaaq siuttunngorniartuni. Namminiilivinnissaq oqallisigiuarpaat tigussaasumilli pilersaaruteqanngillat. Ingerlariaqqinnissami taakku qineqqusaartut pingaartillugu aamma eqqartortariaqarumaassagunarpaat qanoq ililluta ingerlariaqqinnissatsinni ulluinnarni inuunitsinni pitsanngorsaavigineqarlugit. Aamma taassuma saniatigut namminersulivinnissamik, imaat, eqqarsaatit pilersaarutit ingerlanneqarsinnaappat. Siumut Qasigiannguani sapaatip akunnerata naanerani ataatsimeersualerpat imaannaanngitsumik pissaaneqarniuttussanngorput partiimimi siulittaasussamik aamma qinersisoqartussaavoq. Erik Jensen. Siuttunngorumallutik sassartuusut assigiinngilluinnartuupput, ataatsimilli assigeeqquteqarput, tassalu Kalaallit Nunaata siusinnerusumi kingusinnerusumiluunniit namminiilivikkumaarnissaanik angorusutaqartuugamik. Takorloorsiuk. Aki-Matilda Høegh-Damilu tamatumunnga erseqqissuliortortaanerarlugu Kaj Kleistip nalilerpaa. Oqarluartaarnermigut aammattaarlu ilaatigut uppernartunik oqalunnermigut allaat namminersulivinnissaq 2030-mi nunatsinni pilersinneqarsinnaasoq. Tamakku ataatsimut isigissagaanni, taanna siunissamut qaninnermut eqqarsaatigalugit taannaavoq qanoq oqassuugut, inuusuttut aallartitaat oqaatigineqarsinnaasoq. Partiili namminiilivinnissaq pillugu tigussaasumik pilersaaruteqanngitsoq tappiitsutullu ililluni sattakkuni namminiilivinnissaq takujuminaatsorujussuussasoq taanna aamma isumaqarpoq. Pingaartumik namminiilivinnissamut tunngatillugu illersornissamut aningaasaqarnermullu tunngasunik pilersaaruteqannginnerarpai. Taamaattoqartillugulu Danmarkimut atajunnaarnissaq aamma ernumanartippaa. Qularaara ullumikkut aningaasaqarnikkut ingerlatsineq isigalugu, imaalitsiaannarluni nunatsinni aningaasaqarnik politikki qularnaatsumik nunatsinnut eqqukkiartornissaa nalunartorujussuuvoq. Siumukkut ataatsimeersuarnerat Qasigiannguani tallimanngorpat juulip 29-anit 30-ata tungaanut pissaaq. Illersornissamut isumaqatigiissummi nutaami ukioq manna siusinnerusukkut saqqummiunneqartumi Issittumi nakkutilliineq pingaartinneqaraluaqaaq. Illersornissaqarfiulli timmisartua Challengeri Kalaallit Nunaanni nakkutilliisussaq piffissani arlalinni atuussinnaasimanngilaq. DR taama allappoq. Timmisartullu Challengerip ukiumi siullermi atuunnermini piffissap neriorsuutaasup affaannaani atuuppoq. Timmisartoq 2021-mili nunatsinnut inissinneqarpoq, pilersaarutillu naapertorlugit nunatta silaannartaani nakkutilliinissamut nunatsinniluunniit upalungaarsimasunut peqataanissamut piariilertortartussaavoq. Paasissutissat DR-ip pissarsiai naapertorlugit illersornissaqarfiup timmisartuutaa Challengeri 2021-miit 2022 piffissap neriorsuutigineqartup affaannaani atorneqarsinnaasimavoq. 2022-mi aggustip aallaqqaataaniit ukioq manna juunip 23-anut ulluni 87-ini atorneqarsinnaasimanani. Tamatumunnga timmisartup aserfallatsaalineqarnerusariaqarnera teknikkikkullu ajornartorsiuteqartarnera peqqutaasut illersornissamut ministeriugallartoq Venstremeersoq Troels Lund Poulsen Folketingip illersornissamut ataatsimiititaliaanut akissuteqarluni allappoq. Timmisartup nakkutilliinissamik isumaqatigiissummik ukiuni tulleriinni naammassinnisimannginnera Troels Lund Poulsenip naammaginanngitsutut DR-imut taavaa, imalu DR-imut oqarpoq. Aammami timmisartuutigut Challengeri nutaaviujunnaarput, taamaammat nakkutilliinissamik naalagaaffeqatigiinnermut isumaqaqisumik naammassinnissinnaajumalluta timmisartumik pisisinnaaneq eqqarsaatigisariaqarparput. Taamaammat isumaqatigiissutigereekkatsitut nakkutilliinissaq naammassisinnaannginnatsigu attanneqarsinnaanngilaq. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Oqarasuaatit angallattakkat atuarfinni inerteqqutaalernissaannik UNESCO-p innersuussuteqarnera pillugu maanna nutaarsiassiissagatta. Oqarasuaatinik angallattakkanik tassalu smartphoninik atuivallaarneq meeqqat misigissusaatigut pitsaanngitsumik kinguneqarsinnaasoq UNESCO-p nalunaarusiaani taama inerniliipput. Atuarfinnilu oqarasuaatit angallattakkat inerteqqutaasariaqartut Naalagaaffiit Peqatigiit suleqatigiiffik UNESCO nalunaarusiami taama innersuussuteqarpoq. Tuluit aviisisa ilaat The Guardian taama allaaserisaqarpoq. Inerteqqutaasariaqarneranut tunngavilersuutigineqarluni atuarfinni atuarnermut akornutaasinnaammata aamma atuartut ilikkagaqarsinnaassusiat annertusarniarlugu kiisalu atuartut attaveqaatitigut pimmatigineqartarnera pinngitsoortinniarlugu. Oqarasuaatinik angallattakkanik atuivallaartoqartillugu ilikkagaqarsinnaassuseq annikillisartoq nalunaarusiami aamma allaaserineqarpoq. Ilinniartitaanikkut nunani tamalaani suleriaatit 200 UNESCO-p misissorpai. Nunat arfiniliugaangata ataaseq oqarasuaatit angallattakkat atuarfinni inerteqqutigisaraat UNESCO-p nalunaarusiaani taama allapput. Danmarkimi nunat tamalaaniit meeqqat isikkamik arsaallutik pissartanngorniuffigisaat Danakop nunatsinniit meeqqanik 11-init 15-it tungaanut ukiulinnit Nuummeersunik Iluliarmiuneersunillu peqataaffigineqarpoq. Ilulissaneersunillu peqataaffigineqarpoq. Unammisaqattaarnerillu meeqqanut ilinniutaassasut sungiusaasut oqaatigaat. Aajuku meeqqat Nuummeersut U13-imi Danakoppertoqarnerani unammeqataasut ilaat. Kalaallit Nunaanni klubbit aalajangersimasuinnaat naapittarpagut, kisianni aamma maani nunani allaninngaanneersut aamma naapissinnaanissaat periarfissilluni taamaammat angalasinniarsarinikuuvugut. Nunatsinni isikkamik arsaallutik imminnut unammiuaartaramik Danmarkimut pissartanngorniukkiarnertik aamma allatulaaq pissarsissutigissavaat. Isumaqarpunga pissarsissutigerujussinnaagaat unammisartutut taavalu unammiffiup avataatigut inuppassuit arsartartorpassuit naapinneranni silarsuaq timersornerup silarsua annertoorujussuaq paasissagaat. I-69-imeersoq 13-inik ukiullip Niviaq Broberg Berthelsenip unammisani sakkortunaalaarpai. Nuannerpoq unammisagut unamminalaarput, nukittupput, sukkapput, kisianni akiullualaalerput. Unamminerit sakkortunaalaarneqaraluartut B-67-imi sungiusaasup sungiusakkaminut peqataasunut ilinniutaassanerarpaa. Una isigigaanni assorujussuaq unammillerneqarput, assigiinngitsutigut ajorsarpugut, ajugaavugut, pressertillutik misigillutik aamma arsarsinnaanissaat taanna ilinniutigivaat. Danakoppimik unammisaqattaarnermi ilikkakkat suut Ilulissani atorniarnerai peqataangaartumut apeqqutigaarput. Timerput, atorluarnerullugu ikioqatigiinnerulluta oqalunnerullutalu taakkuunerupput. Meeqqallu nunatsinni ivigaasaqqanik arsaattarfeqalernera iluaqutigilluarsimagaat sungiusaasunit maluginiarneqarpoq. Iluaqutaavoq teknikki eqqarsaatigalugu arsarsinnaanissatsinnik ivigaasaqqanik arsaattarfittaarnikuunigut aamma takuneqarsinnaavoq soorlu siullermik qulaatiguinnangajak kalaallit arsaattarput taamassagooq kingullermik takuneqarsinnaavoq teknikkiginnerullutik tunioraannerullutik arsartalernerat. Tamannalu aamma Ilulissarmiumit maluginiarneqarpoq. Nunanut allanut naleqqersuussinnaalersimaneq takusinnaallugu unammisinnaaneq iluaquteqartorujuupput. Danmarkimi unamminerminni ivikkanik arsaattarfik sungiusimasamiit allaanerusoq maluginiarpaat. Immaqa holdeqatigiilluta ivigaasunik arsarneq iluarineruarput. Trænerfigisaratsigu sungiusimanerullugulu. Sådan. 1-0. 1-0. Danakop isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerit juulip ulluisa 24-anniit 29-at ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Nunatsinniillu meeqqat 137 peqataapput. Naqqiuteqalaassaanga ilanngutassiaq siullermi oqaatigaara Siumukkut ataatsimeersuarfissai ulluisorliunersut. Eqqortut tassaapput juulip 28-aniit 30-anut Qasigiannguani ataatsimeersuassapput. Tassa tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Kunngikkormiut nunatsinni 1960-ikkunni angalanerat pillugu aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Aqagu uagut Qanoruumiit nutaarsiasseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.